olen siin bussi juures, no. Okei. Okay. Hello? Mine vaata maa alla, otsi ratusi. Hello? Ei saa bussi mees. Hello? Yeah. Can you hear me? Yeah, I give up. Do you wanna work together? Mida mees? Yeah, sure. Let's go to R2. Vittu küll jää seisma. Ta on seal kuuse juures, ma ei saa talle shootata. Surnud. Yep. Well done. Go down to the bunker, please. Which bunker? This bunker, go there. Am I okay? Yeah, go down there. Am I okay to go down? Yeah, go down there. Thank yeah. you. Thank you, you kind people. yeah, go down. Las läheb alla, siis vaatame, kui saab surma. Päris jää. Pea ju oma mehi ohvetama. Võtab sealt relva ka aga äkki ta nende enda oma vaata end sõber nendega. Ta on maha juba. Visku granaadid kall. Tule eest. Mure eest. Mõlemad luudid siia teise ära. Kelle maha lasin praegu. Sina. Mis asja? Mis sina lasad kedagi maha? Võtsin kelle mee. Tundub, et tüüp on elus veel. Sealt tasakala. Ma arvan, et ei ole kedagi siis. Ei, las kõik kohad läbi. Ootame mõned minutid. Oh, kaks granaati. Mis see tüüp seal on? Mis see nimi üldse oli, keegi teab? Tra ei tea ka. Eklast jälle süüd vaatas, kui lollipab maha. Kuule, kas saad kuud meidina mäkke tuua vaat? Ei saa. Aga siis, no okei, ma tulen alla, aga siis kes teid katab, see on teie enda mure. Dude, you're alive? Ma see ei katta meid. Sa saab mu söötsin. Zombies! What? Oh. Oh, mingis punkt seda, mis ka granaadi. Oota korra, ta midagi räägib. What, dude? Ta räägib zombid on seda. Kes keegi meil seda? Ei, meie omadust ei ole. What you're telling? Dude! Käske ära mida? Kes autoga? Mina. Come away from there. Dude, come away. Fuck you! Kes the fuck you ütles? Mis te teha mul? Okei, ma ei tea, ma ei ole siia granaat kui 50, ma ei tea, kus mul õnnetsub see, nii et ma soovitan eemale minna igaks. Mis see surma saab, jah? Kus sa üldse pead ükital sinna? Minu juures on, minu ees. Okei, aga kui sa näed... Jookske! You're all asleep now! Isi, mis juhtus? Isi paneb pruuni offroadi lihatükike. Okei, oota kolm minutit. Kui on rohkem, siis andke veel rohkem. What happened, dude? Siin, kus posun on. Dead, yes, that's true. Mistaga? Kohe ette back juki, jah. Well, I'll be coming back with a DMR. Minu teada, mitte ükski ei ole meil punase. Aga seal on laip, ma näen. Tõtis, et me teeme eriga tagasi. Üks laip on seal, jah. Punkrist paremale on nagu jätta back tasuta, kes taab. Ma võtas. Kuule, see tüüpidest tuleb, teeme eriga tagasi. Lõpud meid kõik ära. Ma arvan, et ta saab seal surma 10 korda. Vaata paremale. Kelle laib see on? Kurak, kõik laseb selle täna. Mingi auku. Ma lasin maha. Jah, ma sain maha. Ah, okei.